Shwmae pawb, yn cerdded gyda latte eto. Shwmae latte, sut wyt ti? Wel, um, heddiw, ar hyn o bryd, um, dyn ni'n cerdded ar y llwybr ar Oriental Parade yn Wellington. Does neb yn drechu Wellington ar y diwrnod hefyd. Ond, oh, latte yn chwilio am y place to poo. Efallai. Yeah. Beth yw y gair Cymraeg, y geiriau Cymraeg am place to poo? Efallai lle i'r cach? Ffy. Ah, wel. Hwyl. Dyma'r traeth. Ond rhy oer i nofio. Oh. Oce. Bant â ni. Mwy olyg, olygfeydd hyfryd. Hei, adael, aros. Ti wedi angofio y gair Cymraeg am harbour. Oce. Um, rhaid i ni... Um, rhaid i ni fynd yn ôl i'r car. Allet ti'n weld y glaw? Daw hi craith yn fuan. Um, felly, rhaid i ni'n fynd yn ôl i'r car. Ni'n wedi newydd cyrraedd i'r car. Dim tocyn i parcio. Lwcus iawn.